Unsaon ka man? Magkakahiray na kita. Kay ano? May nabuhat ba ako nga sa lain mo? Makikigbulag ka na ba akon mo? Kauuy man din nga akong misis. Naasa rin ka, ako itong aro-artista aton nga duha. Pati man ngayon gihapon ikaw. Kay ano nga nagyakan ka man nga magkakahirayo na kita? Kay ga-assign ako sa Southern Leyte. Ako ang gina-assign nga to para mag-manager ng amon branch sa Southern Leyte. Kahuna ko kun ano na. Diri ka man ada permi nga to. Pwede ka man ada umulingan nga takloban. Usa ka beses sa usa ka bulan. Di nga ni, kada kinsina. Pero di na lang mag-iya, balik liwat dahil nga to kay bago pala itong amon branch. Okay la ito. Basta. Ito importante nga, magkikita kita. Bisan makausala ka beses, sa usa ka bulan. Karag masignon, natugot ka nga ma-assign ako sa Southern Leyte. Oo, kad. Salamat ha. Kauna ko nga ni nga, di rin mo ako tutugutan. Mon, kung diri ko ikaw tutugutan, ano man ito naton pangangaunon? Basta, diri ka man ada magbababayi nga to. Ha? Di rin pa nga ni ikaw maaram kung anat postura nga to. Nga nambot nga ni kung may mausay mga to. Bisdiin nga lugar. May da mga magusay. Adan na lang ito na lalaki o babae kun magpapakasinggol hiya. May kabaraka mahal. Para akon, ikaw itong pinakamahusay nga babae habog sa kalibutan. Weh, balitaw gad ha? Dire mo la ako ginuuwat. Oo naman. Sige dito ka di. Bangko pa rin ako. Ay, gusto pala kaadlaw na akong bana sa Southern Leyte. Duro na ito na akong kami nga waiya. Kumusta daw lang siya haniya nga adlaw ka ibang lugar. Anak ko din iba nga natawag. Hello? Mahal! Mahal. Kumusta ka nga da? Okay ba nga da? Wari ka ba kuri itong lugar, pareho ba di Takloban? Mahal, was-osa galati yung pakyana. Yung papakyaw mo na yun liwat. Sorry, mahal. Excited lang ako may baro. Kun, ano itong imo sitwasyon nga da? Okay lang ako nga di mahal. Di naman nga ni naghihirayo itong Tacloban. Pero, ang mga lugar nga amon naging kakatuan, hirayo nga lugar nga, mga horon-horon ba? At tumanggol ito, baga, masurong ito na amon mga produkto. Asya laliwat. Pero, ano man, diri makaradlok. Diri mag-isog ang mga tao nga iyo, ging kakahuroy balak, ha? Baga, di rin man, pero nag-iikmat lang kami. Siyempre, di rin kami nangingilala itong mga tao nga di. Bago pala kami salit, kinanglan kami makisama. Bago pala kami salit, kinanglan makisama nga na ikilatusin na mo na bago pala kami salit, kinanglan makisama kami nga na kikilatison na mo nitong mga tao nga di. Nawara ka basta- mahala, no? Nawara ka. Oo. Kikilatison na mo nitong mga tao nga di. Basat. Okay, sorry. Na mo nitong mga tao nga di. Basta, ikmat ikaw nga da permi, ha? Oo naman, mahal. Oh, sige mahal, kay tatapusin na namon ito na ang pag-aayos ito amon bagong opisina. Sige, mahal. I love you.
Diri ko nagod ako kontak ito na akong ba, nanay? Ay, kaahon ako ba nga basukot ka mo magka-istorya? Asya ba nalimo sir nga akon? Ansyahan nga tulo ka bulan niya habag o nga assignment na eh. Gabi-gabi permi kami nagkakaymang raw. Pero hanya na nga si Mana. Waray na. Asya ko ang tumawag ka iya. Pero nagkakaymang raw. Pero hanya na nga si Mana. Waray na. Asya nga ako na ang tumawag ka iya. Pero permin out of coverage area ni iya number 9. Ay, bakit ato yay grayo ka lugar? Tapos waray signal. Iba iton akon kin-aabat na eh. Ano? Nay, bangin may maraot nga nahitabuha akon bana. Ay, simba ko, bato lama, makaigo. Ayoko na metal pag kon, di dawod. Sige dahil, go. Nak on wood. Nak on metal. Dungan simba bato lama, simba ko, ay, simba ko, Ano yan? Atro na. Nga nahitabuha akon, may maraot nga nahitabuha akon bana. ay, simba ko, bato lama, kaigo. Pwede ba, Linda? Ayaw paghuna-hunan, dir maupay. Ano nga diri ko man yan nakukontak na eh. Madali la ito, anak. Pakato, haira opisina din ni Takluban. Dito pa makiana. Sigurado ako maaram ito, hira. Hukod man na eh. Buwas dayon. Makadto ako air branch din nga Tacloban. Kinahanglan masabtan ko itong sitwasyon ito na akong bana. Dito sa Southern Leyte. Pati ngayon na himulin niya, di rin na nakontak yung linya. Hiningalin. Pagmamata pa ko nila. Pagmamata pala. Pati ngayon na himulin niya, di rin na nakontak yung linya. Pamuhay-puhay yan eh. Pamuhay-puhay. Panimutan eh. Kanimuta. Pagilpon. Para ayos. Para gwapo. Pagilpon. Headphone daw ko na para Abat mabagat ko. sa'yo. Oo, ano. Ay, pero iniki na. Kanta ni reunion. Kanta ni reunion ka kulop. Pati ngayon na himulin da, di rin na nakontak si Ramon. Buot mo igpasabot sir. Waray na niyo komunikasyon ito na akong bana. Oo. Pero di ba? Di kang maniya din eh. Oo, pero itong irahida si Bo. Dire, itong Wala. Erahead Cebu. Pero. Amo na to? Oo, pero. Manager ka, manager. Oo, pero. Di kang maniya din eh. Oo, pero itong irahid si Bo. Salit, uray na niya kalabutan hamon. Labot lang kung igpapatawagan namon min office ha Bacolod dan nga tanan nga branch aaruon Hinmag. Ay, Mga idea. nakaturog ka pa. Duha na lang ang headphone. idea. Bacolod Nanay, dan nanay, nga nanay, tanan nanay. nga branch. Ano, bakubak mangin niya. Kanir mong bakulod. Bako. Ano, bakubak yung niya kanir. Bacolod dan Bakulod yan. Kasi ito bakubak ka namin niya. lakon uray na niya kalabutan hamon. Uray. Pagmata. Pero itong irahid. Tro. Di kang maniya din eh. Pero itong irahid Cebu. Salit
Waray na niya kalabutan hamon. Labot la kung igpapatawag hamon min office sa Bacolod. An nga tanan nga branch, aaruan hin mga ideya. Asya ito tamon pagkakaalaing komunikasyon. Sir, dumugang lalugo dito na akong kabaraka. Akong paadi sininga ako na ibaruan ti ka kay mo. I'm sorry, Linda. Waray ko nakadugangan nga impormasyon nga mayatagay mo. Sir, maluoy ka. Pwede mo ba ako updan? Ubisan hinuman nga maaram itong EU branch sa Southern Leyte. Mapatapod ako nga do, sir. Ang mapaupod nga yan, che. Mapatapod nga maaram itong EU branch sa Southern Leyte. Mapaupod ako nga do. Kinahanglan masabtang ko itong sitwasyon ito na akong bana. Waray problema. Diri ako ang mamumurayaw tugdong nga diri ko nakikita. Ngayon nasasabutan ito na itatabo. Haakon ba na? Waray problema. Sige. Mabubuligan ko ikaw iton. Ngan ako mismo, amo iton maupuday mo nga to Southern Leyte. Pasensya na. Busy man gud ako akong trabaho. Amo ba? Pero, nabaraka ko, be. Kay bisay mo cellphone, diri ko na ikaw nakukontak. Pasensya na. Sige. Babayaan ko na ikaw, Bea. Sir, wari ka ba nahalata kung paana? Bagan, diri ya okay. Bagan diri na yan, kilala kong Ramon nga joker ngan biyali. Siya nga nagihapon, sir. Hindi rin niya malampi. Diri ito niya sugad, sir, han una. Handid to pa iya takloban. Sir, nag-iba na hiya. Sige la, obserbaran ta pa ya. Hasagubin pira kaadlaw. Haing pahiramon. Ngaon na kami. Ay, bangin nagpapahangin na gawas. Uy, adto man na may balkonayan akong bana. Ramon? Mga ngaon na kita. Linda? Waray yan, deri ka pamakuan. Mga ngaon. Ubus, ari pa, hindi pa ako. Oo, kasi mga ngaon na kita. Naktuan. Last cue. Oo. Mga ngaon na kita. Oh. Waray man ako balian akong bana. Ramon! Ano yun? Ay, hindi. Man ako balian akong bana. Waray man ako balian akong bana. Ramon! Tatawakon ko otro. Ramon! Mga ngaon na kita ha! Sige din na! Opa! Igo lang ha. Sumiplata ako ni Ramon nga bumalik na liwat pagsiplat ay rayo. Diri ni Asya itong pamahong-pahong ito na akong pa na. Ramon, siring ko, mga ngaon na kita. Ha? Linda? Kaya ano nga ni ka man sa Southern Leyte? Kakano ka kumani? Yan hindi mo upod. Oh, be, masobra na ako si Manangan eh. Nalipad ka pa nga niyan siyahan mo nga pagkita akon. Oh. Diri na ni pwede. Kinahanglan mapanginano na itong kondisyon ito na akong pana.
Kinahanglan. Okay man ang resulta ng laboratory ni Mr. Mrs. Normal nga tanan. Kay ano, Dok, nga bagan maluyahon man ito na akong bana. Diri ba daw la may hilarom nga problema hi Mr. Mrs.? Ano niya istorya ha imo? Waray man, Dok. Ngan open ito na akong bana akon. Waray niya ginliliro nga akon. Ka istorya ha hin seryoso iton imo ba na ma'am? Bangin may dala problema hi Mr. Ay, may nagkikinaruyag iti mister, Linda. Nasiring pa daw ako nga may kakaiba akong doktor. Ingkong, ano man ito maupay namon buhaton, ha? Ay, sinahanglan. May pahirayo Di, sa... di nga doktor, kay tambalan. Ha? Diri ba? Aw? Diri ti doktor. Tambalan niya. Aw. Awa ako na. Maupay na ingkong nga may Linda. Mister, Linda. Nasiring pa daw ako nga may kakaiba ha akon, mister. Ingkong, ano man ito maupay namon buhaton? Kinahanglan. Mapairayo ta iton imbana iton kahuinon nga nagkikinaruyag ha iya. Ingkong maluoy ka. Bulig ito na akong bana para mahirayo hiya. Ito di mo kinsisiring nga nagkikinaruyag ha iya. Maluoy ka. Ayaw ka barakaw dahi. Madali na ito para ako. Pero nakatuig ini nga akong buha. Nambisan makausa, waray pa at mapakiyas. Sige lang. Pupulsuhan ko ani usot imbana. Basi ko masabtan kung ano nga mga panguntra at pwede gamiton. Hayya! Be, nasunod na ako. Okay ka na, be? Ha? Kaya ano? Pwede ba nita mo nga di na maupayakon, be? Oh. Okay man nila ako. Dili ko na susumatan ni Ramon na distugubrihan ng tambalan na iya. Be! Oh, ano ito ngayon maging Kinsusulod ko akon mga bag ito na akon mga gamit. Masulod na ako. Pero, diri man ito mga gamit mo ha trabaho. Ito ngayon maging susulod. Mga plato iton ngan kutsara, ngan tinidor, pati baso. Nagsasayop ka. Mga gamit ko na trabaho. Asya nito na akon mga baligya. Ano? Diyos ko! Kung sugad, diri pa hulos nga maupay. Nga upay. Kung sugad, Diyos ko! Oo. Ano? Baligya. Ano? Diyos ko! Kung sugad, diri pa hulos nga upay ito na akong bana. Kinahanglan nga igbalik ko ini nga tuhat ang bala. Mas maupay ko nigpirmi mo na muanay. Mas maupay ko nigpirmi mo anay iton imbana din ihabalay para ko iya matutukan pagtambala.
Sige, Ingkong. Bisan ano ito ni mo question. Susundok ko. Okay lang ito na akong bana. Ito niya problema yan. Sige, sige. Ayaw, kabaraka. Diri mag-iha, mahuupay gihapon ninyo imbana. Diri na maiha. Ramon, siring ni Ingkong, aani kalaanay ha ira, hinpira ka adlaw. Ano? Di rin ako rin eh. Iguli lang ka aton. Gusto ko ikaw ikawapod. Diri man lang ni maiha. Maupik, maupay. Okay. Okay ka na nga ni. Diri man lay- Nakit. Diri man lang ni maiha. Ma-okay ka na nga ni. Mauli na kita takloban. Nganahang yung ko iton imo mayor ha takloban nga igbalik ka na lang pag-assign nga to. Ano? Oo, Ramon. Salit, tiyagalaan ha. Usa pa, natapod ako kaningkong. Mauupay kaniya. Bumati ka man. Bumati ka man kan Linda. Papakatuyaw-tuyaw lang ini kay may babae niya. Amo lagi nga maka-aktor ka. Best actor ka. Bumati ka man kan Linda. Maangyo iton amon labaw takloban. Yan ahangyo niya. Iton amon mayor takloban. Ngay balik ka kanto pag-assign. Diri ton may tatabo. Ano ba natin pagbubuhaton? Inang alumanat na hilindangan niya akon. Sigurado, mauuto na ito natin relasyon. Ayaw ka baraka. Kami itong bahala ni Ingkong. Ako konsensya sa para ko. Imo. Ako konsensya na ako ito di pabuhat. Ito na asawa ni Ramon. Atong relasyon. Ayaw ka baraka. Mauuto na ito natin relasyon. Mauuto na ito natin relasyon. Ayaw kami itong bahala ni Ingkong. Apo, naku, konsensya naman ako ining at bubuhat ha asawa ni Ramon. Ha? Ano itong buot mo igpasabot, Lolo Ingkong? Bubuhi ang tayo Ramon? Igtutubyan niya balik kay asawa sugad. Ay, oo. Ay, mag-asawa matira. Kasal hira. Niyan, iton aton kabuhi. Ano naman lang kita? Aha. Panumdum, Lolo. Tigang kami magkakilala ni Ramon. Umursa na iton aton kinabuhi. Kaya aday Ramon, nga nasuporta aton. Nga usap pa, magkakaada na kami ng anak ni Ramon. Diri ko gusto mawarayan ang iton akon anak. Salit bubuhaton ko iton nga tanan. Para diri makuha ni Linda, ito niya asawa tikang akon. Diri Lolo. Ano? Salit igpadayon ton imo pagpatahap. Naginsasangkayan kung ano-anong elemento, Ramon. Ngan kinahanglan magpabilin niya, dinhi. Para ni mo matutukan yung pagtambal ba? Ngan mabantayan tikang ang mga diri sugad aton. Ano? Igulat niya. Hatakloban ang bana dahil Linda. Ingkong. Pero diri pa man hiya upay. Linda, umila kami sa laha nga nitong akon apo. Hay mo. Ano iton buot mo ipasabutin ko nga? Dili ako sinuod kitang balan. Ano?
Nanlabaw nga diri tinuod naging kakaruyag ito nimba na hindi risugad haaton. Logod, itak apo nga itong imba na iton may pagkaruyag hakada tagsa. Salit kung ano-ano lang ang mga patahap nga drama-drama ito ni raging papatood mo. Ano? Buutang ka, yung klaseng pagkababay. Hindi rin na ako siya, akong konsinsya. Nga padayong ka nga pag-inuaton, basi nagihapon, hantot duha ako ng imbana. Ano? Oo, ito no. Nahaganas. Pinataho ko pa rin.